من الجزائر البيضاء مشتركات من مختلف الأعمار ومن مختلف ولايات الجزائر des accros du shopping يجوا يشاركوا في ميس شوبينغ باش تختار كل وحدة فيهم لا توني اللي تليق بها واللي لازم تكون في الموضوع لو تيم اللي تحاسبهم المختصة في الموضة والمكياج ياسمين تقترح تحدي للمشاركات ان شوبينغ بمبلغ محدد قيمته 20,000 دينار في ساعتين فقط باش تختار لو لوك بارفي وتكون في لو تيم تاع عددنا لهذا الأسبوع. ألبسة وأحذية وأكسسوارات وكذلك التسريحة والمكياج لازم يكون في لو تيم لتخيروا ياسمين. المشاركات جلسات في الشوروم وكل وحدة تنتقد أختها حتى يوصل دورها. وياسمين مباشرة من مكتبها النقد راح يكون بالتدقيق وكل وحدة تدي حقها. اون دودون. لا دودون صفرا جادور. 20,000 دينار في الجيب، عندك ساعتين في يدك باش تكوني على اوتور دو تام اللي خيرته لكم ياسمين. لازم تكوني خفيفة ستيلي باش بوركوا با تكوني هي نوتر ميس شوبينغ دو لا سيمين. ميس شوبينغ تاع هاد السمانة هي مساء الخير عليكم ومرحبا بكم في ميس شوبينغ. اليوم سي لا غراند فينال. في الحلقه تاع اليوم اونفان ياسمين راح تقول لنا شكون هي نوتر ميس شوبينغ دو لا سمان. ليديا كانت نوتر بروميير كانديدات، كانت في الوقت وما ديباساتش البودجي تاع 20,000 دينار، مي مالوغوزمون لي توني اللي خيرتهم البنات ما عجبوهمش ولي نوت طايحين الارض. ماليا notre deuxième candidate تلفوا لها لي كولور et pourtant le thème باين. لي توني ما كانوش على اوتور وكيف كيف لي نوت كانوا كاتاستروفيك. لميا لو البارح كان في المستوى سي فغي ضيعت شويه وقت مي كومام خيرت لي بون توني وربحت دو تري بون نوت. ديكرا نوتر ديرنيير كانديدات بداتها بيان، كل حاجه كانت على ما يرام حتى دخلت السروال داخل لي شوسيور. ياسمين راسها حبس، البنات تلفت لهم الهضره مي لي نوت سافا كانوا في المستوى. لميا ماليا ليديا ولا ديكرا واحده فيهم راح تكون نوتر ميس شوبينغ دو لا سمان، غير ياسمين اللي تقول لنا Voici ma tenue. J'ai choisi le gilet en moutarde, simple. En fait, j'aime pas l'association تاع le haut مع le gilet. ما عجبتنيش la pièce moutarde تاعها. Elle est moche, le gilet, j'aime pas. Bon après, c'est pas moche, mais c'est pas élégant. Genre ça fait cheap. يا لميا هذه تشيب والله العظيم ما فهمتها. تشيب حب يقول ناقصه كوم طون سيرفو ستاجير. تشيب توا ميمي. C'est cheap. Voilà, j'adore la tenue. ما هذا يا ليديا؟ Artisans Beats.
5 نقاط من عند ماليا. والله كانت تبان لي جونتي. والله les apparences sont menteuses. Non, trompeuse. Normal, c'est cheapy. يونا ما. 6 نقاط من عند لميا. ست نقاط من عند notre dernière candidate ذكرى. ليديا عطيت لها 4. لو كان ندي كل بياسه وحدها صافا سيتي با مال، مي ما عجبنيش كيفاش نسقط كامل لا توني كيفاش لبستها. لو او اللي هي لا بياس فورت تاعها تاع لا توني ما عنده حتى حاجه يعني اكسبسيونيل، اون بليس ما عجبتنيش كيفاش لبساتو على برا هكذا على لو جين. لا بوتين اللي تي مينيون، لو جين يجوز، لو بيرفكتو تانيك شبابي يجوز، لو شابو بور موا ما كان عنده حتى معنى ني في لا كولور ني في لو ستيل. ou le haut j'aurais vraiment préféré تلبسو d'une manière différente ou plus moderne. دخلوا داخل تلبسوا un pantalon taille haute، دير له كاش حاجه باش يكون توب. en tout cas la tenue voilà مخصوصه شويه وما كانش عندها ساك، دونك درتها في لو تيم pour remercier l'effort parce que لقات quand même une tenue فيها le moutarde mais ناقصه شويه. Il y a un petit bonnet de ce côté-là dans le thème. Ça fera trop de moutarde apparemment, je sais pas. Ah ouais, ça fait carrément un style d'hiver. Ouais, ça donne un style. Ah bah voilà, سمعتني. هاي سمعتني. Voilà le bonnet, bon, le bonnet il est super sympa. Avec ma paire de chaussures là que j'ai choisie, qui est super jolie, super tendance, trouée là sur les côtés, genre effet godasse, tout comme la première. Ah ouais, les chaussures j'aime bien, j'adore. Les chaussures j'aime bien. Les bottines ça va encore normal, simple. Mais pour une compétition je dirais, ça m'étonnerait tellement avec une telle tenue. Les chaussures noires, très originales. Très sympa, c'est très girly, voilà j'ai envie de dire, ديوك شبان. Artisans Beats. ست نقاط من عند لميا. 5 نقاط من عند ذكرى. 5 نقاط من عند ليديا. ماليا عطيت لها 4. ميميدا لا صندال تاع حاجتها شابه وعجبتني. لو بونطالون تانيك جاها بيان نوار سامبل، باغ كونطخ من الفوق ما عجبني والو. لو او اللي هي لا بياس فورت على توني تاعها اون موتارد ماشي شباب وما خرجتش كامل عليها، تكمش كامل، il était trop petit صغير بزاف مزير بزاف، دونك سي با لا فورم اللي تخرج عليها. انكور موان بهذيك لا فيست اون كوير اللي زدتها من الفوق اللي هي عندها لي زيبول كبار، و لا فيست اللي تي ترو ستركتوري من الفوق، دونك درت لها لي زيبول يبانو انكور بلو لارج وبزاف قصيره، يلوغي فالي تكون بلو طويله. ان توكا سي با لي دو بياس اللي يخرجوا عليها بزاف، دونك درتها كومام في لو تيم بور ريميرسيي ليفور، وكانت عندها تريكو موتارد. Mais par contre, voilà, c'est pas du tout les formes les khorjouliha. Il aurait fallu te donner un haut oversize, plus large, plus fluide, ou là un manteau tannique, un peu plus évasé, pas comme ça. Doudoune, coup de cœur, j'adore.
La couleur راهي في thème. La fourrure, j'aime beaucoup. Au toucher, c'est trop doux. Ah, une doudoune. La doudoune صفرا j'adore. بعدها دودون. C'est joli ce qu'elle porte, mais je dirais qu'elle n'est pas dans le thème. Une doudoune, c'est pas élégant. Ah, trop de jaune moutarde puis le jaune moutarde. À la fois le haut et la doudoune, non, ça ne le fait pas. C'est ou l'un ou l'autre. Artisans Beats. إيه 8 نقاط من عند ذكرى. تبان شريرة بصح قلبها أبيض يا. 7 بوان 7 نقاط من عند ليديا. 7 بوان من عند ماليا. لميا عطيت لها 7. جي تروفي كو لو لوك تاعها كان كويرون، متنسق، كل حاجه في بلاصتها، لي بياس تاعها اللي خيرتهم كانوا شابين وخرجوا عليها على لو كور تاعها. لا بتيت روب اللي داتها elle était mignonne، دارت ان بتي رابيل دو كولور مع لو بيرفكتو هذاك جون كاين تري جولي بياس تري توندونس تانيك في هاد الشتا. elle a pris des cuissards تاني qui sont tendance، جاب شابين مع لا روب. elle avait le sac، كان لو لوك فريمون كومبلي و كويرون، دونك درتها بيان سور في لو تيم. Le pantalon, j'aime pas trop parce que le pantalon il est large. J'aurais aimé des escarpins, mais les bottines sont magnifiques, genre. سمحي لي ذكرى، مي هكذا راكي شغل باطمان قاسوه بلوت جافا عليه. ذكرى هاد اللبسه ملي حتلبسيها تروحي تزرعي بها ولا كش ما تحرقي. لي شوسور beige, les chaussures وحدهم شابين بصح مع السروال et le haut non, ça le fait pas. Les chaussures وحدهم, c'est la seule pièce de sa tenue les مليحة. Après la bottine, elle est jolie. La couleur, kif kif, elle se marie la couleur مع le jaune moutarde. Artisans Beats. 7 نقاط من عند ليديا. أوه 5 نقاط. والله سون بيتي. 7 نقاط من عند لميا. ذكرى عطيت لها 4. لا بياس تاعها موتارد اللي هو كان لو او
كيف ما عجبنيش بزاف ما لقيت له حتى حاجه اكستراوردينير ولا شابه جوري بريفيري تدي ان شوميزيي فيه ان نو ولا حاجه او بوكو بلوز امبوزون في هذيك لا كولور لو بونطالون كيف ما لقيتش فيه حتى حاجه سبيسيال وان بليس هي رقيقه بزاف وزادت ان جين سكيني دونك بانت انكور بلوس رقيقه لا بوتين ميم اذا لا فورم شابه مي فوالا من الفوق ما جاتهاش شابه باسكو بزاف مزيره وهي عندها لو مولي صغير بزاف جو بريفيري تدي une بوتين شويه مفتوحه من الفوق باش تكون ان اكيليبر ولو بلازير بون جاها شباب جاها بيان والشابو جو تروف كو جا كبير بزاف دونك كان كاين اون انكويرونس في لي بياس اللي خيرتهم وفي اللوك en entier. Donc, درتها في التام parce que quand même d'être un haut moutarde, mais le look au complet مخصوص. En plus, elle avait pas de sac. مساء الخير البنات. صافا؟ لاباس؟ واش رايكم في التام تاع هاد السمانة؟ هاي très bon thème, انا j'ai adoré. Ah, très bien, وحده فرحت. Donc bon, c'est un thème parce que la couleur هذه راهي très tendance en ce moment وفيها des belles pièces, de grosses pièces اللي vraiment très très jolies en ce moment. وكاين بزاف ناس اللي خافوه ودرنا هاد الثيم باش نشوفوا comment vous allez vous débrouiller et vous êtes bien débrouillés. نبدا بك ماليا. Ça va, ça a été shopping? Ah, très bien. نبدا من la chaussure ونطلعوا. Donc la chaussure, j'ai adoré la sandale, جاتك شابه, sachant que هاد لا ساندال شويه واعره باش تتلبس باسكو ان جينيرال دي فوا صا في دي بتي بورلي بارتو يخرجوا من الرجلين مي عندك رجليك شابين ورقاق دونك جاتك تري بيان لو بونطالون تانيك جاك بيان باسكو من تحت راكي رقيقه بيان تاع دي مولي فان دي جولي كويس اكسيتيرا دونك رجليك تري تري بيان المشكل راهو من الفوق باسكو عندك ان كور هكذا دونك عندك لا كارور تاعك عريضه شويه عندك لي زيبول عراض بارابور لتحت تاع لو كور تاعك دونك لو بروبليم سيك ما عرفتيش تخيري لي بياس اللي يخرجوا عليك انت باغ اكزومبل الشوبينغ تاعك جي فيو لبستي ان شوميزي ا كارو مغلوق حتى للفوق دوبل خطا باسكو ما لازمش تغلقي حتى للفوق يفو فريمون ديجاجي هاد لا بارتي فو ادوسير توجور هاد لا بارتي ما لازمش حاجه مغلوقه حتى للفوق ولي زامبريمي من الفوق تانيك خطا دونك باغ اكزومبل في هاد لو تيم جوري بريفيري تلبسي لي لا كولور من التحت اي نون با من الفوق باسكو من الفوق يفو توجور ادوسير ولي فورم تاع لي او تاعك يفو كو سا سوا il faut que ça soit plus doux au niveau des épaules. Par exemple, la veste, ma jet chalik parce qu'elle est trop carrée, elle est trop structurée. Il faut éviter toutes les structures les maintenant. Les hauts, il faut pas que ça soit des hauts cintrés ou mzairin. Il faut que ça soit toujours dans la fluidité, fluide. Il faut حاجة خفيفة. وهنا surtout هنايا il faut vraiment adoucir. Donc انا هاد la veste, le problème تاعي معاها c'est que قصيرة. Il faut les choisir plus longues. Et moins مخيطين منها des trucs مش هكا à peu près مش مخيطين et les hauts plus amples et moins près du corps et moins serrés donc درتك في le thème parce que je remercie l'effort تاع la sandale etc mais voilà le problème تاعي c'est vraiment la forme اللي خيرتيها il aurait fallu des gilets plus longs ou un manteau plus long ou un pull oversize pour équilibrer le haut et le bas تاع le corps تاعك je te donnerai plus de conseils en privé نجوز لك ذكرى très jolie ذكرى j'adore ton prénom il est très original alors كيفاش انت صار لك le shopping تاعك Très bien, j'ai trouvé des pièces sympas. نبدا باللوك تاعك كيف ندير لا chaussure ونطلع la chaussure la bottine elle est très jolie c'est tendance c'est le talon qui est tendance la forme qui est tendance le problème اللي عندي في هاد la bottine c'est que c'est trop serré tu as des jambes très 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 fines وعندك مولي رقيق donc à mon avis Anaya tu devrais éviter que ça soit aussi serré au niveau de le mollet ou là éviter de porter un pantalon aussi serré parce que là avec il te faut y a des bottines un peu plus larges من الفوق je relève شويه à l'espace maintenant ou là des pantalons plus larges ou là des jupes ou là des robes ou là mais les deux ensemble ça fait pas joli le blazer عجبتني l'idée تاع le blazer ça te va bien ça équilibre et tout etc c'est sympa comme tout le haut je suis pas super fan de le haut mais bon دخل في le thème دخل في la couleur j'aurais préféré par exemple اذا حبيتي le look هكايا blazer bottine j'aurais préféré تلبسي un pantalon à pince noir تكملي noir avec ta touche ou là un chemisier un peu plus fluide avec un nœud ou la حاجه un peu plus مخدومه parce que le haut il est vraiment très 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 simple وهذه هي la pièce forte تاع la tenue تاعك le chapeau
je le trouve un peu trop grand. Je préfère يكون شويه صغير عليه ولا هاد le chapeau مع manteau. Ça aurait donné un peu plus d'effet parce que là le manteau le chapeau il يبان لي كبير بزاف. Voilà, donc la tenue je la trouve bien, جاتك bien mais ناقصه شويه cohérence ما بين لو ستيل اللي حبيتي تخيريه. كلاسيك بلازير نانا ولا شابو جين ما خيرتيش une cohérence في الشوا تاعك تاع لي بيس مي درتي كمان في التيم ندوز لك لميا Oui. comment s'est passé shopping تاعك Ça va, Bien. ça s'est bien passé. J'ai stressé par rapport au temps, mais ça va. Ça va. ça va bah écoute نبداو كيف allez من التحت نطلعوا la cuissarde j'ai adoré elle est très jolie elle est tendance elle est plate جاتك شابه très bien la petite robe top franchement جاتك شابه en plus عرفتي كيفاش تلبسيها par rapport à toi c'est une forme اللي خرجت عليك جاتك شابه les collants j'ai bien aimé parce que رشان هكا شويه ça te va bien le perfecto هايل je le trouve super joli la couleur est super jolie en plus جاتك شابه مع la robe franchement j'ai vraiment adoré la tenue تاعك كيفاش لبستي les petits détails du jaune تاع la robe franchement j'ai pas trouvé rien à dire c'est bien réfléchi ça te va bien la silhouette تاعك c'est cohérent c'est mignon le sac aussi il est sympa donc درتك في le thème bien sûr درتك في le thème élégante avec une pièce jaune moutarde Merci beaucoup. top ندوز لك ليديا ça va ليديا Merci. الحمد لله alors pour la tenue تاعك ليديا لو كان ندي chaque pièce وحدها tout est bien j'adore la bottine جاتك très bien elle est très jolie elle est tendance le jean gris bah il est bien l'association مع la couleur moutarde تانيك جات bien le haut il est joli la veste elle est bien aussi en plus le corps تاعك tu peux tout te permettre ça va il y a pas de problème de morphologie ou là le problème c'est que je trouve que le look تاعك ماشي مخدوم assez مخدوم après tu as un chapeau mais personnellement je trouve que في هاد la tenue le chapeau مازال لي ما نقص لي حتى حاجه ما je sais pas مازال ما نقص déjà la couleur ما عجبتنيش c'est pas et c'est pas cohérent مع le look je trouve donc le problème تاعي voilà le haut la pièce forte تاعك تاع le look j'aurais préféré تلبسيها d'une manière plus moderne تلبسي لها حاجه un pantalon taille haute carré طويل ça dépend كيفاش تلبس est-ce que تلبسيها d'une manière moderne تاع دوكا ولا تلبسيها هكا normal donc c'est bien c'est pas c'est bien درتك في le thème راكي في le thème élégante avec une pièce en moutarde mais voilà خاصتني quelque chose pour que ça soit vraiment moderne et plus élégant voilà donc دوكا نقول لكم شكون هي لا ميس شوبينغ تاع هاد السمانه ready Yes. donc ميس شوبينغ تاع هاد السمانه هي لميا مبروك عليك لميا oui bien sûr مبروك Merci beaucoup. Félicitations. C'est gentil. Là, il se moque. top bah écoute voilà le look tag il est très cohérent et de la tendance ou la pièce tag forte elle est bien forte donc bravo Merci. واش راك حديري بدراهمك Beaucoup de shopping. Beaucoup de shopping. bien كملي عليها tu es déjà très bien habillée Merci. donc زيدي كملي عليها les filles merci beaucoup merci d'avoir joué le jeu يعطيكم الصحة voilà شغل franchement la coupe gâchabette mais voilà كل وحدة عندها شوية tac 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 à modifier pour la prochaine fois inchallah Inch'Allah. merci en tout cas Merci beaucoup. ميس شوبينغ تاع السمانه راهي خلصت جيسبر تكون عجبتكم وتكونوا تعلمتوا كالكو استوس على جون موتارد انا بقى على غير نعطيكم رونديفو السمانه الجايه بتام جديد وبنات جدد باي باي Lamia est notre Miss Shopping de la semaine. عبري على شعورك لاميا احكي لنا شويه وكيف شي راني فرحانة. Je suis très contente اللي ربحت اليوم Miss Shopping تاع هاد la semaine sous le thème de élégante avec une pièce en jaune moutarde. Et je remercie toutes les personnes qui m'ont soutenue. Je remercie les candidates, les كانوا معايا. Je remercie Yasmine. Merci beaucoup de m'avoir choisi. يعطيك الصحة. Merci pour les conseils que tu m'as donnés à moi et à toutes les filles. يعطيكم الصحة كاع le staff technique. Je remercie aussi الجزائرية d'avoir permis à ce qu'il y ait ce genre d'émission في la télé algérienne. Et يعطيكم الصحة كاملين. Et j'espère que ça sera pas la dernière.
La couleur moutarde, c'est une couleur اللي تخوف شويه parce que كان بزاف اللي يحسبوا باللي elle est difficile à porter. Mais انا je trouve que c'est une couleur اللي تقدر تبهي بزاف une tenue اذا عرفتي تلبسيها. هاد العام راهي بزاف توندونس ورانا نشوفوا دو تري تري بيل بيس في هاد لا كولور. كاين لي مونتو باغ اكزومبل ان جون موتارد راهم تري جولي. كاين دي بونطالون تانيك كاري تاي اوت اللي يقدروا يبهوا تانيك لا تونو ولا تانيك كاين لي غروند زيشارب كي سون تري توندونس. Le jaune moutarde, c'est une couleur qui se marie très bien avec le bordeaux, le bleu marine, le camel, le marron chocolat, le beige. كاين بزاف les couleurs اللي يخرجوا très très bien معاها. Donc ما عندكم غير تسيوهم. إذا كانوا عندكم les épaules larges كيما تاع ماليا, le choix تاع les hauts il est très important. Les conseils هما في le haut لازم تخيروه خفيف وماشي مزير بزاف. لازم لي ماتيير تاعكم يكونوا خفاف وعراض. Ça veut dire au lieu de تخيري كول غولي ولا كي n'est pas bon, ادي un col V ولا un col rond محلول. Pour les vestes تانيت, il faut pas تدي une veste فيها les épaulettes ولا مخيطه بزاف structurée بزاف كيما اللي داتها ماليا. Parce que حتزيد لك بزاف la structure في les épaules ويبانوا عراض. Donc il faut privilégier des formes un peu plus fluides. وتانيت ما لازمش لا فيست تكون قصيره، لازم تديها ان بو بلو لونغ وخيري دي فورم تانيك عراض شويه رايحين في لي فازي سي بلو جولي ولا دروات تانيت. اذا كانوا رجليك رقاق كيما تاع ذكرى يفو تخيري دي بوتين ان بو بلو لارج من الفوق، ما تديهمش مزيرين بزاف باش ما يزيرولكش بزاف المولي. وسورتو تانيك اذا ديتي دي بوت عاليين طالعين حتى للفوق يفو بريفيري دي فورم ايفازي اللي يطلعوا شويه لي فازي للفوق ماشي بزاف مزيرين. سي ميو سينو يبان رجلك بزاف رقيقه. نهار الأحد إن شاء الله nouvelle candidate et un nouveau thème. Et justement, شنو هو le thème تاع la semaine prochaine ياسمين؟ كوكو لي ميس، جيسبر راكم ملاح وراكم واجدين تجوزوا هاد السمانه سبيسيال تاع ميس شوبينغ. بون خيرت لكم تيم شويه كومبليكي. لو تيم تاع هاد السمانه هو ستيلي افيك 3 كولور. راكم سمعتوا لو تيم. الاسبوع الجاي ان شاء الله راح يكونوا غير لي سوربريز. انا نقول لكم بون ويكاند، تهلاو في روحتكم، تشاو اريفيديرتشي.